Mais c'est la suite qui compte dans une histoire. Allez, on vous écoute. Alors, quelle histoire vous avez choisie ? En patois, oui, oui, bien sûr. Quelle histoire vous avez choisie ? N'importe laquelle, ne sabi, una plena saca, alèra. Una plena saca ? Oh oui, una plena saca, oui. Alèra, la conha. Eh ben, la conha, la premièra, aquela, la memé, atí. La memé fasiá calor, mès quand même pensava a l'ivèrn e crompèt un parelh de sabatas pel pepè. E alòrs, quoi, a l'estiu, atí, ieu, mès èra pas tròp vestit, quoi, èra pas, bon. Alòrs, i a pel pepè, sas pas, davant de t'anar jaire, te cau assajar li sabatas. Mès lo pepè oblidèt, se va jaire sens assajar li sabatas. Bon, donc la memé i a, mès as pas assajat li sabatas? E non pas, non pas. Alòrs, bon, se torna levar, assaja li sabatas, e èra davant la glaça, atí. E agachava, agachava aquí, agachava li sabatas, agachava la glaça, totjorn. E donc la memé i a, mès totjorn assajas li sabatas? Ah, ouais, ouais, mès que se las tròbe, eh, son pas mau. Mès i a mai que ieu que las agache, que i a lo Gigi que las agacha tanben. Ah? E fas pas de bon me dire, tè, que l'an que ven te cromparai un capèl. Ah, me cau una auta. Alòrs, l'auta, aquò èra totjorn una memé, mès i a de memés que son pus vièlhas una que las autras, mès n'i a que son joves, que n'i a que son degordidas. E aquela aquí èra degordida. Alòrs, lo pichon, qu'èra al moment de li cerièjas. Alòrs, l'efant i a, deman, memé, te cau anar ramassar li cerièjas. Bon, la memé i a, bon, i vau anar, mès bon, quò se passèt, quò se passèt. Mès lo deman lo matin, l'efant se rapelèt, se levèt de bona ora. E va quèrre la memé, i a, memé, te cau venir a li cerièjas. Bon, la memé se vestièt, mès oblidèt de metre li bragas, mès enfin, n'impòrta. E puèi te monta per l'aure, e l'efant tot ricòt èra dessús, donc i a atau. Mès de qué es aquò que as tu, memé, ti? De qué es aquò? Òp, la memé i a, quò's quicòm. E puèi, mès de qué as, memé, ti, que ieu agache dessús, de qué es aquò que as? Ah, quò's quicòm, se fai la memé, puèi bon, quò se passa. E l'efant totjorn agachava, ieu pas jamai vist una bèstia atau, quoi. Alòrs, bon, davala la memé, te fa un pete de cerièjas, se'n vau, e puèi l'efant va a l'ostau, e sa maire fasiá la cosina aquí al canton, aquí. E me soi retirada aquí, e de qué fa mamà? E fau la cosina. E de qué fas cuèire? Ah, fau cuèire quicòm. Fau cuèire quicòm. Mès de qué es aquò que fas cuèire? Fau cuèire quicòm. Se cuèi lo quicòm de la memé, auràs quicòm a plumar. Et allez, encore une autre, encore une autre. Ah oui, encore une autre, comme on dit. Non, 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 non. Ah ben, la pus fòrta, qu'es aquela de l'inseminator. Oui, oui. Ouais. Alòrs, quò èra, per exemple, en aquesta sason, i èra un temps de semnar las trufas, lo monde. E li vacas venián d'èstre defòra, e lo brau s'èra fach mau. Alòrs, podiá pas far la monta, podiá pas far la monta. Alòrs, diguèron, i a pas de machina, cau far venir un inseminator. Alòrs, aquí, i aviá un grand-paire. Un grand-paire qu'èra vièlh, aviá 80 e mai, sai pas quant, mès jamai de sa vida aviá vist un inseminator. E que disiá, mès qu'es aquò, qu'es aquò, qu'es pas possible, qu'es pas possible. I a, si, si. Nautres anam semenar las trufas, tornam laissar la vaca a l'estable, e alèra, quand l'inseminator arribarà, lo vaca lo mena a l'estable, que el farà. Bon, les autres se van semenar las trufas, aquí lo grand-paire se promenava davant la pòrta de la cana, disiá, ai pas jamai vist aquò, un brau, un òme remplaça un brau, jamai de ma vida ai vist aquò. Bon, alòrs, quò se passa, quò se passa, donc l'inseminator arriba, e fasiá calor, va passar lo moment de semenar las trufas, fa calor. Arriba a l'estable, arriba aquí, e i va, achabe la vaca. E lo grand-paire fasiá virar la cana, aquí. E l'inseminator, me cau, fa calor. As pas una poncha per metre la vèsta, per acrochar la vèsta? Lo grand-paire ditz, aquí una poncha per la vèsta e aquí una autra per li bragas. Mès ieu me'n vau, que vòle pas veire aquò. Quò es mielhs. Oui, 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 nòstra lenga, enfin, de naissença, quoi. Urosament. Bon. Oh, ben, sai pas, contar l'istòria de quauque, i faudriá pas que i a pas tot dire del mau del monde, sabi quoi. Oh, ben, n'i a que comprenon, n'i a que comprenon pas. Ah, mès ieu t'interprète. Bon, ah ben, mès vos vau contar l'istòria del famós carga d'Aronesca, ti, que, quò, òme, quò data de longtemps, de au mens 60 ans. D'aquel temps, i aviá de curats dins tota la comuna. E alèra, a Aronesca, n'i aviá una, mas èra jove e i viá clar. Alèra, anava fotent, anava de plèjas, alèra, ploviá tot lo temps. I aviá les escargòts que, a fòrça de montar d'en bòsc, ai, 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 arribats sul ròc d'Aronesca, i a la glèisa, mon sul ròc. E atí, n'i aviá un que s'èra anat apagar lo culòt dintre la glèisa. E montava per la pòrta de la vièlha, èra una inhòu. E alèra montava darrièr, e alèra, aquò èra per lo 15 d'aost, e alèra i aviá ben quauque monde a la messa, e coma ploviá enquèra, tot lo monde èra vengut quand même, partir. E alèra voilà que les enfants que avián fach la comunion, que l'avián repetada, puèi les garçons èran al fons de la glèisa. Les vesián montar aquela bèstia per la pòrta, quò's pas que se bien amusant, mès quò, tant que lo curat prechava, quò, lo moment, quò, una distraccion coma una autra, quoi. E alèra, tot risió, e lo curat qu'o aviá vist, que la glèisa fa bèla, partir. Dièt: «Sortèm aquel cornau que va a la pòrta de la glèisa, que fèm, quò va pas.» Mès s'arrestèron aussi de rire, mès el tornèt prechar, les enfants tornèron encara rire, partir. E alèra, pel segond còp, fotèm aquel cornau defòra, quand même. Quò botgèt pas, s'arrestèron de rire, mès i tornèron. E alèra, la vièlha s'inquietèt: «Fotèm aquel cornau defòra, traièm aquò.» Là, i a una bona femna, lo que l'apelava Catina de las Cabras, se lèva, va tapar l'òme pel braç, e coma èra mossissor coma ieu, quò, i cridèt de l'orilha: «As pas entendut de que diguèt lo curat? Te vau mai te n'anar, ves que fa rire tot lo monde.» Alors, dites-moi, qui est-ce qui vous les a appris, ces histoires ? Oh, ça date de, pas tout à fait comme moi, mais presque. Ça date de longtemps. C'est dans votre famille ? C'est dans votre famille ? Ça se dit, oh oui, oui, oui. Ah, mais il y en a une autre, mais là, oui, pas trop. Si, si, ah bon, lo temps. Une autre. Non, non. Èra, tu vois, diferent, qu'èra arribat amb mon grand-paire, mès quò èra pas terrible, mès enfin, quò èra, i aviá lo suspense jusqu'à la fin, quoi. Quò tanben, quò pas porno, quò, aussi, mès n'i a que quò creso, quoi. E mon grand-paire, qu'èra del costat de Dalai, de Badalhat, èra demorat conselhièr del temps, a la comuna, a Badalhat, e alèra, quand aviá fach la reünion del conselh, i aviá tot lo tradicional banquet, e alèra, puèi viviá un pichon còp, mès enfin, tornava quand même tranquille, pus près tranquille. E alèra, un bèl jorn, qu'èra amb un autre, del mème vilatge, i aviá agut la reünion, l'aviá arrosada après, e lo banquet, ainsi de suite, torna partir un país, e là, pus lèu èra partit un tipe qu'apelavan Toena, qu'èra partit un bocin pus lèu, mès qu'èra justament de l'autre costat. Quand èran per la montanha de la Peirussa, o sètz pas, de la montanha de la Peirussa, tiò qu'entend lo marronalh e lo fossat. E là, èra, ieu, mès i aviá quicòm, mès agachar, aviá pas lampa electrica, ni aquò data de mai 50 ans. E là, un qu'aluma lo briquet, e me vei mon paure Toena e lo fossat. E qué fas atí? Quò's pas ton camin, de qué veni faire atí? Oh, me'n parles pas, ai perdut lo capèl. Ah, pardí, agacha, el lo cercava pel trum, lo trobava pas, e èra assetat dessús. L'èra plan repassat, per ma, n'importa. E l'èra, pardí, mon grand-paire amb son camarada, diguèron: «Non vau mai l'anar menar a aquel, que va passar la nuèch atí, quò plujinava, aussi, coma aqueste matin. E fasiá fred, vau mai l'anar menar.» Mès que quò èra 3 quilomètres d'aquí. E lo vau menar, e quand arriba a l'ostau, pardí, bon, el duèrb la pòrta, dintra, e aqueste podiá pas dintrar, torna partir. Mès quand même, diguèron, quò pas, non cau escotar que ditz la femna. Mès per ieu, mon sortent, enfin, n'importa. E alèra, voilà que jo començo a descrassar las patas d'un gat, les que miauna, oi, e puèi de remolhar les cabecons, les mòles que fasián les cabecons de cabra que secavan sus la taula, ne'n fasiá tombar per tèrra, que n'en i pas, que fa tau, i a pas l'electricitat en aquel temps. E puèi tot d'un còp ditz: «Mès lo tròbe pas.» E lo tròbe, mès de quò que cerca, quoi? Mès lo tròbe pas, perqué i a la mèma plaça que l'autre jorn, que i a la Catina qu'èra al lièch, pardí. E puèi tot d'un còp, me respectava, tot d'un còp. Mès l'a lavat? Mès n'ai pas. E pourquoi es pus juste que l'autre jorn? Oh, mès enfin, i compreniá pas de qué que i aviá. E tot d'un còp, ah, que l'aviá son mot, disiá: «40 canons.» I a pas mila diables, mès 40 canons, quauquarren dintre, quauqua pete. Alèra, per exemple, les autres jorns de fòra, jo sabiá pas que podiá arribar, quoi. E alèra tot d'un còp, que la pòdi veire, la Catina, veire que pòdi tornar a París, alèra se lèva, aluma lo lum, pòdi, e alèra ditz: «Paure Toena, mès quò's pas ton bonet de nuèch que mete, quò's un dimieu de bar.» Passi. Longa o corta? Oh, comme vous voulez. Bon, ben, una corta, la tèla. En patois? Ah, en patois, oui, pas en français. Qu'est-ce que j'espère? Ah oui, ça y est. Qu'es Ricon. Per racontar una istòria, totjorn ieu Ricon, la Catina e Guiral, aquò d'aquí, qu'es atau, mas au après atau, ieu torne repetar parelh. Ricon èra a l'escòla. Èra a l'escòla endó a Sent Eugèna, qu'es l'escòla qu'aprenián bien les enfants. Alòrs, ses parents èran païsans, qu'èra de pichons païsantons, e i èra, sas pas, Ricon, si as lo certificat d'estudi, te cromparai un velò. Bon, Ricon va a l'escòla, bon, te passa lo certificat, e cela. E puèi s'ai reçut lo certificat. Mès que voilà, quand arribèt a l'ostau, ieu me sei perdut, telefòn. Vos sètz perdut? Oui, me sei perdut. Ah non, quò's pas aquela, eh. Ei pas aquela? E de qué vos manca? Non, me sei perdut, eh. Torna a l'ostau, alèra? Ah, oui, quand arribèt a l'ostau, i ai lo certificat, mès alèra vos cau me crompar un velò. Sa mair, podèm pas te crompar lo velò, que la Quirèla i a fach un vedèl, es crevat, e justament, conta ieu sur aquel vedèl, podèm pas te crompar un velò. I a ton paire qu'es a l'estable, i pòs anar demandar, mès crese pas que te poèsson crompar un velò. Alòrs, vau trobar lo paire, i e te cau me crompar un velò. M'a dit que quand auriá lo certificat me crompariá un velò, e te cau me lo crompar. E lo paire, i e pòde pas, realament pòde pas. Alòrs, Ricon torna sortir de l'estable, inquiet, e a mesura que traversava lo cortièu, de qué te vei, un gal sur la pola. I e fot un còp de pè, i e tot coma les autres, eh, marcha a pè. Un aute. Alòrs, après d'aquí, Ricon apreniá pro, apreniá pro, e èra a Sent Eugène. Alòrs, cada setmana, a pus près, ses parents qu'èran de costat de Sent Simon, lo venián veire, per i portar, quò dependiá li sasons, s'avián tuat lo pòrc, se quò èra lo moment de las aglonas, n'impòrta, e per i portar quicòm. E cada còp que lo paire e la maire venián, totjorn lo principal de Sent Eugène, atau, on est très content de votre garçon, c'est un élève très, très bon, e cela, e un tas de compliments e de compliments. E un jorn, lo paire venguèt tot sol. La maire venguèt pas, alòrs Ricon vei arribar lo paire, e atau, de qué as, la mamà? E ben, aqueste matin es tombada per la glaça, e a glissat, e s'es fata mau al cuol. Up! Te cau pas parlar atau, aicí. E s'es fata mau al cuol. Ah oui, mès te cau pas dire atau, que se jamai tròba lo principal, cau pas dire aquò. E qué se cau dire? Cau dire lo posterior. Lo posterior, se fai lo paire, lo posterior, coma lo posterior, mès vai te rapelar d'aquò, eh, surtot quand cau te rapelar. Alòrs, i e sas pas, Ricon, anam far lo torn e anam sortir sans trobar lo principal. Mès quand volètz pas trobar quauqu'un, aquí, plaf! I tomba dessús, just a la sortida. E bonjour monsieur, e bonjour monsieur, e cela. Alors, on est toujours très content de votre fils. Oh oui, c'est un exemple pour l'école, c'est un très bon élève, e cela, e totjorn de compliments, de compliments. Mais votre dame n'est pas là? E non, e non pas. E comment ça se fait? E ben, a glissat e s'es facha mau. E l'escurat, coma tot l'escurat, curiós, per dire. Mès s'es facha mau. E ben, s'es facha mau. E puèi parlava totjorn, e lo paire aquí agachava Ricon, mès Ricon podiá rire. E coma, vai te rapelar del posterior, pòs pas. Alòrs, s'es facha mau, mès où elle s'est fait mal? Aquel òme èra aquí, mès, e s'es facha mau. D'un còp se vira vers Ricon e atau. Diu, Ricon, mais qui s'appelle lo cul de ta maire? Ils vivaient, aujourd'hui ils vivent pas, les gens, ils regardent toujours la montre. On regarde toujours la montre. Tout le temps, quand vous allez à Aurillac, ben, vous, quand vous arrivez à Aurillac, ils disent : quina ora es? L'heure n'existait pas à ce moment-là, c'était le soleil, ça faisait comme ça pouvait. Et surtout qu'on me dise pas, moi, que l'agriculture a évolué. C'est pas vrai, ça. Non, non. Alors, donnez-nous votre sentiment, justement, là, ça me paraît intéressant. Et non, parce que moi, j'étais pendant 20 ans à Arpajon, là, mais les paysans d'Arpajon, là, c'était des rois. Aujourd'hui, ils sont obligés de travailler, mais là, ils faisaient rien. Alors, c'est-à-dire ? C'est-à-dire qu'ils allaient au marché, mercredi et samedi, le dimanche au stade, et si dans la semaine il y avait un qui claquait, ils passaient la journée à l'enterrement. On avait des ouvriers pour travailler. Ah, les ouvriers, oui. Ah, là, il y en avait une chiée, là, d'ouvriers. Il y avait même, il y en avait qui avaient deux bonnes. Ils s'occupaient de la fermière et des deux bonnes. Et ça faisait beaucoup pour un seul homme. Et il y en a un, une fois à midi, ils étaient en train de manger, et puis le fermier, il s'est laissé aller, comme on dit. Il s'est trouvé mal, parce que je sais pas si vous êtes occupé de trois femmes, mais ça. E alèra, i dièron, mès, oh, lo boriaire es mòrt, lo boriaire es mòrt. E lo boiegron èra al cap de la taula, èra en tren de manjar del blu, del formatge blu, mès sentiá. E ieu vos saurai dire si, quicòm. Atapa un mocin de blu, lo passa sul nas al boriaire, d'un còp lo boriaire fèt aquel còp, i voliá lo nas, e atau. Quò's tu, Catina! Une petite histoire, c'était toujours au temps de, al temps dei boriaires. Al temps dei boriaires, que si lo boriaire tuava una santa lèbre, o se tuava un faisan, o se tuava quicòm, vos portava lo quart per i far plasir. Alòrs, un jorn, lo boriaire te Te tuèt un faisan e i èt a la Catina, totjorn s'apèla Catina, o Marissou, o atau, quoi. E i èt a sa part, puisque lo dissabte vas te confessar, avant d'anar te confessar, portarà lo faisan al coarro, aval. E bon, bon, pi n'aviá pas de frigo, n'aviá pas de tot aquò, alors te fot lo faisan dins lo tirador. Mès que çò mès que lo cèu, e fasiá calor. Alors lo sabte, lo faisan començava de caminar presque tot sol, eh. Alors la tapa, ieu me vau anar confessar, me vau portar lo faisan al coarro, e lo botèi dins la pòcha de la mantau, ieu de mantau de bon. E en arribar juste sus la plaça, dièt, tè, me sap pas, me vau anar confessar de bon, e al revelh lo coarro près. E se vau confessar, e pi, bon, se confessa, se confessa, tot d'un còp lo curat disiá, me còp pas un faisan, mi non me sei trompat, quoi, un perdigal, mais enfin, quò n'a pas d'importança. Quò èra un perdigal qu'aviá tuat, mais enfin, o relèu arrengar, eh. Alèra, quò èra un perdigal qu'aviá tuat. Bon, alors, i pòrta lo perdigal al coarro, pi dièt, me vau anar confessar de bon, e pi, çò que se fa. E tant qu'èra en tren de se confessar, totjorn lo curat disiá, ieu ti conte que sèm michon. Bon, lo confessava, la Catina disiá parièr, ieu ti conte que sèm michon, quoi, lo perdigal, perque fòrça de, tot d'un còp la Catina atau. Ah, mais ieu ti conte que sèm michon. Ah, si. Ah ben, mossur lo curat, mais quò es lo perdigal que sèm michon. Mais bon, mais lo cau lavar lo perdigal, se fa lo curat. Las autras femnas lo lavan, lo cau lavar lo perdigal, cau pas esperar que sentièssa. Mais la Catina disiá, mais pas possible que se quò se foque mi aquò, eh, totjorn, mais vos cau lo lavar, vos cau lo téner pròpre. Mais fotre, bon, le fai mai que lo lavar, que lo vòle plumar. Alors que les esclòps. Alors, vous savez qu'à tous les problèmes, il y a une solution. À tous les problèmes, là. Là, il y a un problème, mais il y a une solution. Sabètz qu'es aquel? Aquò èra una bòria, i aviá Pierrot e la Catina, èra boriaire, e una brava bòria, i aviá una cinquantena de vacas, quatre parelhs de buòus, 10 fedas, e tot, e tot, aviá tot çò qu'aviá, mès aviá pas d'efants. Aviá pas d'efants. E atí auriá bien volut aver un efant, mès n'aviá pas. E alèra, atí aviá Guiral, qu'èra vièlh grand, atí que i a un moment qu'èra vièlh grand, que s'èra maridat a la serventa, e aviá cinc o sièis efants, Guiral. Mès Guiral èra aquí, èra de l'ostau, quoi, èra vengut pichon, e, quoi, fasiá partida de l'ostau. Alòrs, un jorn èra aquí lo ser, Pierrot e la Catina disián, veses, çò qu'es, quò's quicòm quand même, Guiral es pas tan riche coma nautres, mès a des efants, nautres som aquí en aquela bòria, som pas cap d'efants, qu'es malurós. E tot d'un còp lo boriaire dièt a la boriaira, dièt, e se te fasiá faire un efant per Guiral? Degun non seriá pas rir. La boriaira dièt, a pè, pè, c'est bon. Oui, mès Guiral, coma a confiança en nautres, e nos aima talament que belèu vorrà pas. Portant, n'i a que uèi auriá fait un efant a la boriaira sens se far pregar, parce qu'èra de vièlh, la boriaira. Ben, enfin, aviá l'atge de vièlh, aviá 22 o 3 ans, l'atge d'una vaca vièlha, aquí, qu'èra una femna qu'èra de vièlh. E alèra, lo boriaire te tròba Guiral e vos dièt, voilà, vam far un mercat. Vòli pas que me fèsse un efant a la boriaira per rir, vam far un mercat, atau, quò sòrt pas de mèma, se, quò te gènarà pas tant. Se fa una filha, te dòne la queirèla, e se fa un garçon, li buòus de 4 ans. Guiral dièt, tant pire, ne'n parlarem pas a la femna, sabes que la miá a bon quatre o cinc efants, mès vòu pas èstre sostada quand même, eh. Ne'n parles pas, ben, ne'n parlarem pas, bon. E ben, lo boriaire dièt, deman vau orlhar al mercat, e tant qu'anarè orlhar, lo vachièr, le mojarè se pausar un bocin de la vaca, les òmes anaràn faire la rega aquí al fons de la prada, e tu, a la boriaira, n'auràs que far aquò, e allez. E lo deman Pierrot te part al mercat tranquil e fièr, cantava, se pensava. Bon, alors. E la boriaira va a l'estable, te tròba Guiral, e Guiral, lo boriaire t'a dit que si quò èra. E Guiral dièt, oui, oui, bon, m'a dit. Guiral dièt, un fotrau d'òme, qui mèste 80 mai mai qu'aquò, e des esclòps ben farrat. Un fotrau d'omenat, e la boriaira èra plan facha. Alòrs, dièt, s'atura aquí de l'estable, aquí, tot drit aquí, quoi. E coma aquò èra arribat juste al començament de le fil, que l'on apèla, crac, les esclòps lisson. E la boriaira dièt, oh, que si quò es domatge, mès la boriaira n'aviá pas eu d'efant, mès lo Guiral dièt, oh, mès, sabe, ieu n'ai eu, de còps ne'n cau pas bien, sabe, per faire un efant. Mèma que les esclòps son lisats, de còps, mès enfin, se quò pòt pas faire, i tornarem. E puèi après, se'n vau, bon, que se vò. E al bot de quauques temps, per dire, la boriaira se trobèt qu'esperava un efant. E aquela femna, contràriament a las autras, cantava, èra fièra. Pierrot tanben cantava, lo boriaire. Ce que ieu mès que i estric, vos sabiu. Pierrot, la boriaira, lo boriaire e Guiral. E content, e puèi, al bot d'un temps, e d'un temps, e d'un temps, La natura contunhava de far ses afaires, e la femna, bon, èra prèsta. Tot d'un còp, un jorn, les òmes, aquí, quò èra, aquí, quò deviá èstre, sai pas qual moment, èran en tren de far de boès, aquí, a costat de la granja dei buòus, plotzinava, mossí, aquí, e vièron passar una femna qu'anava a l'ostau. Aquò èra dei femnas que fasián tot. Anavan per tuar lo pòrc, anavan per acochar una femna, fasián tot, aqueli femnas. Fasián per tot. Bon. E diguèt, tè, ieu que sé que la boriaira va beure una font, perque que serà, bon. Alòrs, aquò se passa, les òmes èran aquí, e bon. Tot d'un còp lo boriaire sòrt, e vos cau venir viure quicòm que la boriaira a una filhòta. Alòrs, degun diguèt pas ren. Guiral diguèt, tè, la queirèla, e ganhava la queirèla. Bon. E puèi les òmes anèron a l'ostau, e que quò èra del monde qu'èra brave, les obrièrs, tot aquò, les domestiques, èran tranquilles, anèron a l'ostau. Lo boriaire, tot d'un còp, torna sortir de un quart d'ora après, e mila noms, vau beure lo champanhe, que la boriaira a un garçon. Guiral diguèt, tè, una filhòta a la queirèla, un garçon li viu de 4 ans, ni quò real. Tot d'un còp se vira vèrs le pastre, e diguèt, tè, pastre, se les esclòps van pas glissar, i ai enfotjat tot lo chastèl. Ah, attendez voir. Oui, obligé, parce que j'ai oublié. C'est le papier de comoditat. Tenós a passat 45 ans a París e s'es retirat la prima passada. A fach bastir un plan polit ostau. Un ostau que li manca res. E Tenós que, que li manca res, me rappelle plus, je l'ai pas, si j'avais pas le papier, mais je le raconterai. E Tenós qu'es quauque pauc abolhon, cadun a sos defauts. Se terreta coma un pau e se cofla coma un pan. Dins l'ostau de Tenós, i a de la comoditat, coma aquelses de París. Vos garantisse que quò's quicòm de crani. Sabètz, dins la comoditat de París, se tròba del papièr plan fin que s'apèla del papièr igienic. Tenós voliá ne'n far venir. Aviá parlat d'una granda fabrica qu'es a Sent-Estiene, que vend de tot çò que s'apèla, de tot. S'apèla la manufactura d'armas. Aquela fabrica que t'envòia de catalògues gròs coma de diccionaris. Tenós sabiá pas plan escriure, çò qu'explica que faguèt una letra a la mòda, e l'envòia amb la manda a Sent-Estiene per demandar del papièr igienic. Tres jorns aviá passat, la responsa arriba. Et voilà ce qu'il y avait. Monsieur, en réponse à votre lettre du tel jour, nous avons l'honneur de vous faire connaître que nous avons plusieurs qualités de papier hygiénique. Veuillez nous faire savoir, en vous reportant à notre catalogue ci-joint, s'il vous faut vous livrer du 694 A, du 702 B et du 425 M. Veuillez agréer, et cetera. Tenós atrapèt la pluma e tornèt escriure a Sent-Estiene: Messieurs, maintenant que j'ai votre catalogue, je ne vous demanderai pas de papier hygiénique, car ce catalogue me fera aisément du papier pour un an. Quò ei pas acabat, quò ei pas acabat. Recevez, monsieur, et cetera. Quand lo monde de Sent-Estiene reçauchèron aquel bocin de letra, faguèron un alon d'una còna. Aquò vos aprendrà d'encogludar les Auvernhats. Una autra. Una autra, tanben. Tè, du troisième âge. Du troisième âge. Bon. Troisième âge de la commune à côté, à Saint-Sorry, on fait pas de conneries pareilles, hein. Était allé se promener, le troisième âge, à Saint-Céré, vous savez. Ils ont été visiter le château de Montal. C'est vrai, hein ? C'est vrai. Alors, il y a une dame qui avait acheté pour la circonstance, c'était l'été, un grand chapeau, mais alors un parterre de fleurs dessus, incroyable. Tout à fait beau, un chapeau de paille. Ils vont visiter le château de Montal. Le temps de la visite, mon pauvre ami, un orage, et il pleuvait, il pleuvait. Et ils sortent, pardi, il fallait aller au car pour aller visiter plus loin. Je crois qu'ils allaient au château de Castelnau, de là, mais j'en suis pas sûr. J'y étais pas. Alors, cette pauvre femme, elle a pensé à son chapeau. Et son mari la suivait par derrière, tout à coup, elle retrousse les jupes et les met sur la tête. Son mari qui la suivait de par derrière, voyait ça, dit : « Eh, paura femna, mès qué fas? Fa veire lo tafanari. » « Oh, ben, çò ditz, te'n fas pas pel tafanari, es pas nèu, mès lo capèl o es. »